Iyahe doana Nabi Khidr. Nabi Ellere. Ya. Doana Nabi Ellere. Makkeda to panritata, narekko to malase bacang iyahe, majjappai. Narekko tau nakenna mubtala, yarega ujian, pasti irengngi penyelesaian. Jadi narekko maega inretta, mabbaca, ibaca ro, ko ele yakke tellu, ibaca tekko ro yakke tellu. Insya Allah narekki Puang Allah Ta'ala matu pakkamaja. Aja yang pusing. Nalanjutkan itu panritata makkeda, yu'minu qailuhu minal ghirqi wal hirqi was syirki. Narekko engka tau baca iyaro tellu bismillah, maka orang itu akan selamat dari tenggelam. De' natelleng. Ya, makkedaki matu, magana ko ya ko ka dare e monro, ko ka bule monro telleng, tenggelam itu banyak. Tenggelam dalam kesengsaraan hidup. Tenggelam sehingga tidak muncul di permukaan. De' gaga jama-jamanna muppu, ditenggelam asenna juga ero. Jadi kalau kita mau dilihat di permukaan, kita rajin membaca doa itu supaya kita tidak tenggelam dengan peradaban, tenggelam dengan pandangan orang sehingga seidi ini kita tahu. Jadi de' mamiki maggayaki, yakko ibaca mui ero, insya Allah nakkaki Puang Allah Ta'ala, dia tenggelamkaki pole pakkitanna, pakkita makadecenna tauwe, de'na pakkita majana tauwe. Ya. Yang kedua, warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Wa huwas samiul alim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati kakak saya, Doktor Aldin. Beliau ini adalah guru hukum saya, guru kehidupan saya. Termasuk Haji Anto, teman seejek-ejekan saya. Bapak suami dari almarhumah, Bapak AKP, sekaligus teman dosen saya di UNI, di Pasca. Jadi bukan teman-teman, tapi temannya dosen saya di UNI. Berarti guru saya juga. Hadirin hadirat jamaah takziah yang tidak sempat saya sebutkan satu persatu tanpa mengurangi kemuliaan bapak-bapak dan ibu. Alhamdulillah, pada malam hari ini, tentu ini bagian daripada rahasia Allah, karena baru tadi pagi saya dihubungi kakak saya, Haji Aldin, minta datang di Pinrang ini. Saya bilang kalau bisa sempat karena di Pangkep hujan keras. Ya. Saking kerasnya tadi di Pangkep itu ada sempat berselang kayaknya 1 jam setelahnya dapat berita ada camat, bidan, dan pegawai yang tenggelam kapalnya. Ada sekarang beredar itu di Facebook, di media. Sebelum lebih lanjut menyampaikan nasihat takziah pada malam hari ini, kembali mengajak kepada Bapak Ibu untuk sama-sama icenniangngi atitta makkiring Fatihah lao ri sese alebbirna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sininna sahabatna, sininna to panritata atau matoatta maneng, lebih khusus lao ri alena almarhumah Hajjah Sawi Bulang binti Haji Bule, almarhum Haji Bule, termasuk almarhumah Haji Darmawati. Wala hadini al-Fatihah. Alhamdulillah. Kenapa saya mengajak kepada Bapak Ibu untuk membacakan suratul Fatihah? Nasaba iyatu tau mateta, pada lebbai tau tellengnge ko tasi'e. Yakko tau telleng na iyarengngi oto pasti natollai. Riwerengngi doi natolla. Tapi apa yang diperlukan oleh orang yang mau tenggelam itu adalah ban dalam mobil yang sudah dipompa angin. Ai makkutoniro to mateta, de'gaga napparelluang makkukkuangnge sangadinna perlu doatta. Termasuk pappedecetta nappeniarengngi patteppa-teppai appalanna lao ri to mateta. Jadi baja sangadi anak-anakna Hajja Sari Bulang, narekko kira-kira engka amala'na, nabantu padanna rupa tau, nayakini makkeda iya amala madecengnge, wedding naniara makkeda upatatteppai appalanna, wedding seluruhnya, wedding to nabagi dua, tapi de' namaga ko iya maneng. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memiliki segalanya, tidak seperti kita. Yakko idi maega bagi pabbereta, makurangi naruntu-runtuengngi, nasaba terbatas kepemilikanta. Ko Puang Allah Ta'ala pede maega ibagiang, pede maega to naruntu. Karena iyaro punnangenna Puang Allah Ta'ala temmaggangkai. Jadi, aja' nai khawatir makkeda bagi dua appalanna. Ireng manenni appalanna. Karena begitu kita kasih semua hak pahalanya, kebaikan kita kepada orang tua kita, maka Allah melipat gandakan pahala minimal dua kali lipat lagi pahala yang kita dapatkan. Ya, ku sitengngami, ya tentu 100% mi runtu i. Nasaba ikali dua mani ri setengahna. Tapi iko ireng manengi 200 runtu i. Kalau 100% naruntu tomatoatta. Jadi jangki sungkan-sungkan untuk mendoakan orang tua. Iye bara iyaro tomatoatta poko aju, idi takkena. Narekko melo itu mabbua takkena ajue, harus iboloi madeceng, ipupu iyaro pokokna. Iyaro pokokna tomatoatta iyaro. Jadi ko lokki idi matennang-tennang atau tuotta idi ana'e, iyalo doangengngi maega tomatoatta. Pasti narekko makanja pokokta, pasti lettu cappa'na matu makanjai. Tapi sebalikna narekko engka tau makuttu melo doang tomatoanna, ai makkotomiro. Yakko de' narocco buana, ya madenneng laju nanti daunnya. Ya. Bapak Ibu rahimakumullah. Ada tiga tadi bismillah yang saya sampaikan di awal takziah pada malam hari ini. Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Nasaba senna Puang Allah Ta'ala tenggengke jaji, iyaro mallebbang pappedecengnge passangadi elona Puang Allah Ta'ala. Bismillahi masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Tengngengkai mallebbang tassele iyaro jae lao ri decengnge passangadi elona Puang Allah Ta'ala. Bismillahi masya Allah, ma kana min nikmatin fa min Allah. Tengngengkai koritu pole, poleanna dalle passangadi pole Puang Allah Ta'ala. Iyahe doana Nabi Heder, Nabi Ellere. Ya. Doana Nabi Ellere. Makkeda to panritata, narekko to malase bacang iyahe, majjappai. Narekko tau nakenna mubetala, yarega ujian, pasti irengngi penyelesaian. Jadi narekko maega inretta, mabbaca, ibaca ro. Ko ele yakke tellu, ibaca te ko roeng yakke tellu. Insya Allah narekki Puang Allah Ta'ala matu pakkamaja. Aja yang pusing. Nalanjutkan itu panritata makkeda, yu'minu qailuhu minal ghirqi wal hirqi was syirki. Narekko engka tau baca iyaro tellu bismillah, maka orang itu akan selamat dari tenggelam. De'na telleng. Ya, makkedaki matu, magana ko ya, ko ka dara e monro, ko ka bule monro telleng, tenggelam itu banyak. Tenggelam dalam kesengsaraan hidup. Tenggelam sehingga tidak muncul di permukaan. De'ga jama-jamanna muppu, ditenggelam asenna juga ero. Jadi kalau kita mau dilihat di permukaan, kita rajin membaca doa itu supaya kita tidak tenggelam dengan peradaban, tenggelam dengan pandangan orang sehingga seidi ini kita tahu. Jadi de' mamiki maggayaki, yakko ibaca mui ero, insya Allah nakkaki Puang Allah Ta'ala, dia tenggelamkaki pole pakkitanna, pakkita makadecenna tauwe, de'na pakkita majana tauwe. Ya. Yang kedua, minal hirqi, dari kebakaran. Jadi, yakko bola yonre mabbaca, baca iyaro, de'na kebakaran bolata. Yang paling penting ini untuk ibu-ibu, dari kecurian. Mega tu makkukue panga, Bu. Banyak pencuri sekarang. Bukan pencuri uang, pencuri hati banyak. Banyak pencuri hati. Hati-hati ki. Ya, apalagi kalau ibu-ibu naik ke Maros, ada itu Grand Mall sebelah kiri. Ada di situ, keluar ki nanti mutar, ada di sini sebelah kiri, warkop titik suami. Upasa sedding aleku, balik kanan ku lalu, aku orang kenapa kesiriku, ya aku, ya. Makanya saya bilang, saya tidak akan singgah di situ. Mappakasiri-siri, memangnya kita ini barang dititip. Ya. Jadi biar nanti bapaknya singgah di situ, kalau dibaca itu tidak akan dicuri. Karena dititip di situ, tidak ada pengawasannya di situ, malah di situ sering kecurian orang. Iya. Jadi tabaca iyaro, insya Allah, de' nannaui appunna-punnangetta tau. Ya, de' kena makkunrai namurani, ya, aga biasa tu ilacci. Apalagi ko nappi narencanakan, hati-hati ki anak muda ya, aga. Ya, kong kami tone senter-senter bella, rajin memang dibaca iyaro. Supaya de' nalacci tau. Aga pi ko melengkung pi ro. Aga ero nappain. Hadirin jamaah rahimakumullah. Takziah yang kita laksanakan pada malam hari ini adalah bagian daripada syariat. Jadi, de' tu nawedding pangewangi ro makkeda de' takziah, de' nawedding pangewangi. Nasaba idi tu sellengnge engka dua pengucapan. Yakko nakennaki rennu, napoleki rennu, lokaki tu menre bola, lokaki marennu, nasaba menre bola itu tanggata. Botting paru, lulusui, laoki. Apa yang kita sampaikan di situ, selamat atas naik rumah baru, selamat atas menikahnya, selamat atas wisudanya. Itulah namanya tahniah. Tahniah. Ya tosi narekko engka seppulo lota nakenna masalah, musibah kah, apa dan lain sebagainya, lokaki makkeda sabbaraki di. Makko memang tu yasengnge ko lino, Pak, yaseng lino alam syahadah senna. Alam kenyataan. Ya, manyata mettoni kemana ko lino manyata. Mappammula makanja, mappammula madeceng kemana ni manyata. Sehingga lokaki koro. Rasakan ero kepedihanna keluarga engkae na mengalami masalah. Iyana riaseng takziah. Takziah. Yakko makkedasiki malam 1, malam 3, malam 7, 20, makkotomi ko menre bolaki. Biasa lennye di aga cena lo kamupi, nasaba de sempa lo biasa. Maka napaki mena letturi, maka do cadi pi napaki loka. Atau minggu pi apa ina pi napaki joka. De tu gaga maccaki aja no dilarang agama datang. Ih, nalokaki ucapui selama, masa de marennu nabottingi seppulo lota. Makkotoni ro ko takziah. Itu secara dunia ini, lino. Jadi, de'na gaga batasanna. Kecuali kalau kita lihat dari ajaran syariat, magi na perluki mattakziah. Dari segi orang yang meninggal itu memang, makanya kalau mattakziah itu, de'na di maladde sembarang ipau. Yakko misalnya yero almarhum, almarhumah barana ada sesuatu kesalahannya atau apanya, khilafannya, pakkogi carana yungke ro dengan lucu. Ya, aja tosi makkeda, wah, yakko iyaro yanu, wah, de, nala deceng. Tapi kita jadikan lucu. Misalnya, idi anak sekolah nakabettiki gurutta, kan. Gello namune gurutta, na tuta nakabettita, na nakabetti tokki, nakapesaki aga. Jadi kita cerita lucu itu. Mudah-mudahan karena iya riasengnge warekkada madeceng, pasti engka mantaji perlo doang lokko to mate. Engka mantaji perlo doang. Nasaba ero to mate wettunna ipaenre ro, itare nyawana ko malaikatul maut. Apa iyatu to mate narekko tau mateppe de nitare nyawana. Yakko tau kapere itare nyawana. Makana idi tu mateppe umma'na Nabi Muhammad, de mapeddi ko mate itu nasaba de metti tare. Alena metto luppe massu. Iya. Alena ma luppe massu. Nasaba de ditarik massu, tidak ditarik keluar itu nyawanya. Tapi kalau orang kafir ditarik nyawanya, makanya sakit ki. Karena belum pi mau, kan ditarik, namanya kan dipaksa itu kalau ditarik. Tapi kalau dia yang keluar sendiri kan tidak mau itu, itu atas kemauannya sendiri. Nah, jadi, nah, begitu dia keluar, karena datang malaikatul mengatakan, "Saya jemput kamu, akan menghadapkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dia itu dengan senang gembira lompat itu keluar. Begitu lompat ki, nappa tarima ni baka-bakana malaikatul maut. Tania baka-baka anu itu, taruh mai rokok, tania. Baka-baka dari ini. Jadi, baru dia ikat, baru nabawa naik, nahadapkan kepada Allah, mengatakan, akan aja, kanihi atatta he. Pura iyaro, makkeda Puang Allah Ta'ala, utarimani, parewe'ni yolo, mitai saji-sajinna iga galo kamattasia. Jadi engka tu makkukue Aji Seribu Bulan mitaki. Engkai. Makanya de cerita salah, Pak, nagetti ame da culita. Iya. Pangke mitaki makkukue. Seandainya engka tau ko anak-anak naulle mita tau, biasa tu engka kosong kadera. Kayaknya mutu dakutu, itu naseng anuku, mutu dakutu. Iya. Karena disuruh datang oleh Allah untuk melihat itu. Ya. Nah, di sinilah perlu namanya takziah supaya yang namanya juga barusan ki lokaki lagi Jakarta tu na maitta-itta seddi nappo yallupai ro bolae. Lokaki merantau. Nah, rewe seddi ro paringngerangnge ko. Makkotoni ro tau mate. Apalagi ko de pada genna sibuleng apa dan lain sebagainya. Nah, terlepas dari itu juga, menurut kitabnya Ibnu Taimiyah mengatakan bahwa iyaro tau mate iparessa tu, iparessa, paling selesai ni riparessa iyaro tau mate, yakko tau makanja siseng 40 essona. Makanya de ipaja mello doangngi supaya runtu Allah mau iparessa. Ja'na mau yakkutanang si matu, makkeda pakkucarani paressa Ustaz. Nakke ko Penrang, awajana ko tenangi rupa de te wisseng jawabanna. Apa Puang Allah Ta'ala kan kuasa itu, biar engka ko Penrang naparessa to. Pangke pemeriksaan pembukuan. Iya, kalau komandan na tahu. Engka pemeriksaan administrasi, ada pemeriksaan fisik, ada pemeriksaan isu misalnya. Itu apalagi pidana kan biasa itu. Jadi makanya denre deko Haji Alding, kalau ada sangkutan, ada begini kan itu masih diperiksa. Ya, ko kebetulan kesangkutan almarhumah tappa, ya lo doang ko makanya sudah selesai itu. Sudah dimaafkan di situ. Sementara takziah sekarang ini. Jadi, iyaro perluna simata engkaki ipadecengi ro, termasuk mattaksiah. Bayangkan mi malam ini, egana bacangi Fatihah denre ro almarhum. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, iyaro yasengnge amatengeng pangngolli. Pangngolli. Makana makkedai napau denre alena, ucurigai seddi pallague. Pada seddi kongka tappa-tappa pole tetanggaku. Iya. Iya, tetangga, Kak. Iya, kakakna kapang, Haji Muli di? Iya, betul. Iya, tetangga. Iya, jadi, iyaro kongka tau biasa, na Qur'an nabullahu bil khairil terus akhirnya dasi, idza asabatum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, iyaro yasengnge amatengeng karena musibah, Qul innal mauta tafirruna minhu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Pedangi naseng Muhammad makkeda iyaro naseng tauwe simatangke tu, iyatu naseng yasengnge amatengeng memang pasti kejadian. Na mega tu tau naseng lari pole amatengengnge, baik mato manekki mate tu. Iya ku engka to malasa tu pasti tu makkeda kami ro dottoro e. Iya ku itanai makkeda magi na loki berobat, pasti jamana ujung-ujungna lo majjappa kedua atau mate. Iya to? Iya ko engka tomatoatta de nulle jokka, ja musim rara-rara, aga kira-kira anuna? Paling terakhir tu, talentung ama ko anu kutu redde mitai, na mate, gitu. Jadi, apapun yang kita lakukan ini, ujung-ujungnya takut mati. Makana makkeda Puang Allah Ta'ala, iya tu amatengengnge, lari ko pole amatengengnge, tapi semakin lari, semakin mengejar. Nasaba makkeda Imam Al-Ghazali, iyatu sewwa paling makawe'e ko atuo-tuongnge, iyanaritu amatengeng. Nasaba amatengeng lokkai to tuoe, to tuoe lokkai amatengengnge, jadi magatti itu siruntu, pasti jokkai. De'na silaring. Yako mallumba lari de' menjadi masalah. Di ko madire-direi, nasala iyaro peppengengngi, tapi ko silokkai, pasti sikawengeng. Makkotoni ro amatengengnge. Jadi kematian itu adalah sesuatu yang kita takuti, tapi sebenarnya dalam kehidupan ini, idi lokkai amatengengnge, amatengengnge lo maddepperiki. Nah, ini kaitannya dengan perbedaan pemaknaan antara usia dan umur. Nah, mereka tu biasa tu salah paham. Aga bedana usia dengan umur? Aga kira-kira bedana? Ya, usia dengan umur. Mereka tu salah paham biasa ko. Kalau usia itu, dia sifatnya, apa namanya, umum. Makana dari kata sinnun, yakko engka sapi, de' tu nakkeda berapa umurnya itu sapi, sebenarnya makkeda berapa usianya. Sinnun napake. Berapa tahun dia. Itu. Jadi mulai lahir sampai meninggal itu usia. Tapi kalau umur itu adalah ada dua maknanya. Kedua, umur itu adalah usia yang bermanfaat. Jadi katakanlah almarhumah Haji Saribulan 51 umuru'na, ya, macoaka 43 tahun. Haji Saribulan macoaka, ya, malampe usiaku cedde. Tapi umuruku belum tentu. Ukala lampei. Karena siapa tahu Haji Saribulan 51 umuru'na, na 30 lise'na. Pa iyaro yaseng umuru adalah usia yang berisi manfaat. Makana tu de' tu sale tu maki saga umuru'na manu'ta. De' gaga umuru'na manu'e, pa de' nassumpajang. Iya. Tapi ko sapi wedding jaji, saga umuru sapi taro, yakko sapi na makkeguna, yakko sapi lampa de' gaga umuru'na. Aga gunana sapi lampae. Tapi yakko ipake membajak sawah, engka umuru'na. Nasaba umur itu adalah usia yang kita lewati dengan manfaat. Makanya tu malodoki itu maka lampereka umuruku, pada kena lampereka usiaku to. Ya, Allahumma tawwil umri wa hasuna amali. Eh, Puang, lamperiakka umuruku, pakanjari amalaku. De' nakkeda lampereka usiaku. Ya. Jadi cocok situ kelo-kelona narekko ulang tahun ni. Panjang usianya, panjang saat itu. Jadi panjang umurnya. Maksudnya, Puang, lamperiangi usiana, makkeguna ya usiana. Jadi yello itu ko makkelo ki de' jadi masalah makkelo, makkelo tu. Wah, aga tu Kristen, maka Kristen. Anra sata tu ko de' dikit makkelo ni. Namarello ki. Ya. Jadi panjang umurnya, panjang umurnya, muare Puang Allah Ta'ala nalamperiangi usianya, dan usianya itu betul-betul bermanfaat. Nah, jadi orang meninggal itu, ya, di situ nanti akan kelihatan. Makanya, nabaca tu denre alena to mangajitta makkeda, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ini juga menjadi perhatian bagi kita semua. Karena iyaro yaseng amatengeng makkedai al mautu wa'idan. Sikanja-kanja'na tu papparengngerang iyanaritu amatengeng. Sikanja-kanja'na papparengngerang iyanaritu amatengeng. Sebaik-baik nasihat itu adalah kematian. Bahkan Sayyidina Ali mengatakan, Sininna tu tau mate matinro manengmi, iyapa na oto napasedding, iya ko mate. Ya. Jadi selama hidupnya itu ibarat tidur. Nanti meninggal baru terbangun. Ma, bertentangan ni sedding. Cocok naseng ayat. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kita ini kan tidak berasal dari kematian sebenarnya, tapi kita berasal dari kehidupan. Maka jadi sebenarnya de'pa nengka mate tu, de' nengka mate, Pak. Idi de'pa nengka mate, de'pa. Karena kita ini dari kehidupan pindah-pindah, pindah dari alam arwah, hidup masuk ke babuana permananna tomatoa makkunraitta, hidup, lokaki lino hidup. Iyae nalami makkokkoe almarhumah Hajjah Saribulan, ipancaji mate. Jadi, nappa napancaji Puang Allah Ta'ala koro? Napancaji mate. Makana pasedding itu. Engka kapi appakku. Ya, karena tidak pernah ada perubahan itu hidupnya. Mulai dari alam arwah, alam rahmi, masuk ke alam syahadah. Sekarang ini kita alam syahadah, alam kenyataan. Mau ki lihat buktinya alam kenyataan. Engka tu tau sideppe bola de' engka sipuji. Engka to tau sibela tapi, wih, sipuji siseng. Magi kira-kira napakkoro? Nasaba wettunna ko alam roh, sigerupi, sikampongi. Cuma wettunna Puang Allah Ta'ala natiup mattama ko babuana, seddi ko Afrika natiup, seddi ko Asia, siruntu matu ko Masir Al Azhar. Iya, tapakrab. Engka sipake tau Afrika, tau Senegal. Wih, siruntu akrab, maka kau. Sikampong ka biasa ko alam arwah. Iya. Tapi engka to tau, weh, de' nengka sipuji pada sialo bola. Iya. De' nengka sipuji. Pada nonton sikampong ko alam arwah. Nah, terbuat dari tanah sengketa, kalau rumah saleh. Ya, wedi tomero, karena basarianya itu. Bukan manusianya. Kalau manusia itu kan cerita tentang roh, kalau basaria itu bercerita tentang orang yang terbuat dari tanah. Ya. Ke tanah sengketa beda, aku selalu marah-marah. Tersilakan sedih, Pak, ada Pak polisi sih. Jadi, nah itu, kupilih nohi. Ya. Tiba-tiba tu akrab ki, magi na dulu si salah ya. Ja bawa jaki anu karena sideppe bola metu ki biasa ko alam roh, sikanto ki, seddi kanto yang manengi. Tapi de' engka to sideppe, bakka pura siala. Iya. Na de' nasipuji. Iya, simatang mangkaga metturu. Nasaba de' nasikanto biasa nyawana. Ya, kopi manyata. Makanya ko engka to makkeda, "Oh, de' mettombo na siala ko langi e, de' na ko langi e monro, ko metto alam roh de' metto na sikantong." Engka matu, engka mere-mere'na ro kantong-kantongna ro, engka mere-mere'na. Makkeda iya matu ibu siala ro ko biasa. Na de' nekati. Karena NBA mungkin, maaf, NBA. Nika ba insiden. Ya. Anre riolo baca ri munri. Ya. Jadi, itu alam syahadah. Jadi, matauki ko amatengengnge, padahal iyaro amatengengnge simata najokkaiki. Makanya jangan kita takut dengan kematian. Tapi namanya sedih matau tua. Karena segala sesuatu yang belum pernah terjadi sama kita itu pasti matauki. Iya, iya saya menre ku Juppandang. Tapi kalau kamu di Juppandang, tak tahu rek sedih makan letungki kan. De' maka kamatu aga. De' maka kamatu. Mega Tuhan. Jadi segala sesuatu itu memang menakutkan. Tapi semua yang jauh itu indah. Ya. Ya, ko mabela tu, coba ni, makin kita, weh, gello na diri kapang bela. Bisa nallo ki Allah ilaha illallah. Mappakotomi, Pak. Magello ki pinrang. Ya, karena kalau dekat-dekat itu pasti de' nama de' bela. Makanya kan al jannah itu kan, kenapa dikatakan jannah itu nikmat? Karena mabela mupi. Bela mupi. Itu bisa ko nape makkuliah, weh, nabayangkan tu, nyamanna matu ko wisuda, isusenna wisuda. Weh, mapella pae, mappapi matturu. De' ga icenna si wisuda, mapella ni maga ni aga. Apalagi ko pura wisuda kena siminggu, saya tanani ko teman-teman kada, aga mujama, stres ni. Jadi itu, jadi kalau mabela mupi tu, apalagi ko Sudan ini, wuh, nyamenna. Jadi makanya paling enak itu menghayal itu, enak. Tapi begitu ketemu, lah, begitu sifat. Nah, jadi bukan takut bahwa tidak ini, tapi takut karena ketakutan ta itu jangan-jangan, jangan-jangan, jangan-jangan itu. Makanya satu hal yang penting yang saya sampaikan bahwa iyatu tau mateppe'e de'na mapeddi ko mate. De'na mapeddi. Nasaba tadi wettunna engka malaikatul maut majjempu dengan muka yang paling dia suka. Pak, iyaro malaika'e bebas meniru muka. Jadi, yakko marajing iyaro massumpajang iyaro loppo tau, makanja ampena, maga ampena, iga kaminang napuji ko linoe, mattappa pakkero tu malaikatul maut, magi tenalo massu. Namenta matoni nasappa. Tapi yakko kapere, makuttu massumpajang maja, masekke ni, maga ni, maga, mette na maja ni engkalinga. Maka orang ini malaikatul maut mattappa, tappa kaminang nataurie iyaro lapong tau. Makana makkatenni mettu, makkatenni ku ajeni, tarik, makkatenni, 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 matau massu nasaba ini. Nah, idi maneng ko mai, insyaallah. Pasti matu jadi makkedai anre gurutta Abdurrahman Ambo Dalle. Jadi, tapi perlu mati cecce matu aleta. Makkeda yakko engka tau malasa, tau-tau de'pa namalasa, pa itu yasengnge mate, tania makkeda malasa pi namate tau e. De'to na berdasarkan abjad namate tau e. Apa ko berdasarkan abjad, iya riolo nappa Doktor Aldi. Iya riolo. Karena Abdul, Al, rimunri. Apalagi Saribulang, iya, tapi ternyata lebih riolo mutoni. Karena, iya, nah, jadi, yakko engkero, naseng anre gurutta biasa ko engka tau malasa, makkeda, "De' kan engka katulu-tulu." Bah naseng, aga? Katulu-tulu ka naseng kang indokku naseng panre ka makkeda. Anre memang ni malunra e napa macendingnge. Jaji ko engka tau pura katulu-tulu, maksudna makalallena seppa pededdinna, nappa katulu-tulu kunnie, cina kunni, katulu-tulu itimpu, ipanre ko indokna, na iyaro indokna mateni, oh, hati-hati ki. Kawe itu. Apalagi ko engka tau maling-maling na malasa sa makkeda indo. De'tu makkeda ambo, ko ambo abela mupa. Tapi ko kata indo, mudani seddi indo, awe, apakah kirim bulu-bulu di mangunrang atau malasa. Ya. Karena itu tadi, yakko melo itai mate, iyaro malaikatul maut, dia membuat, diberikan kekuasaan oleh Allah untuk membuat mukanya seperti yang dirindukan oleh orang yang ini. Ya. Ini mani pikiri, iga kira-kira kena ipuji. Ya, nafakkuru matu. Yang penting mateppe muki, insya Allah. Maka begitu sudah ada di depan mata kita orang yang kita rindukan selama ini, maka kita akan lompat keluar itu. Weh, metta mettoni. Metta mettoni. Ya. Tentu berbeda dengan sejarahnya Nabi Muhammad, berbeda. Kan itu cerita tasawuf lagi. Kalau yang ini, ini cerita biasa. Maksudnya orang-orang awam. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, meninggal itu kembali. Tidak ada yang kita tempati kembali kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini menjadi pembelajaran penting. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Aji Saribulang, mati, mati, maut. Matu akan masuk ke siklus berikutnya, yaumul bi'sah, tuo. De'na ka mate ri munrinna. Iyaro matu idi harus disiapkan diri. Ya. Tentu aga kira-kira. Yakko hukum linoe magampang. Yakko ihukungki sipeddi-peddina hukumangnge, ujung-ujungnya mate. Tah? Ipalu-paluki, ujung-ujungnya mate. Tapi ko matu akhera, namu yagaki. Ko ranaka de' tulle mate. Nasaba makkeda itu Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata." De'na ka wal mauta lagi, de'na. Jadi, na motoni matu pole alam barsa, kuburu'ta, de'na ga mate. Ipikkiriki ni, yakko nacallaki matu Puang Allah Ta'ala. Weh, Kira-kira kedo agaki. Nasaba siwere-were'na riasengnge paccallang, cappa'na amatengeng. Peddi'na iyaro paccallangnge amatengeng. Tapi ko matu ahera, de'na ga yaseng mate. Nah, ipasediana meni, kira-kira. Nah, nasa menurut salah satu hadis, di neraka itu, apa namanya itu, hukuman paling ringan itu adalah sendal yang terbuat dari bara api. Itulah hukumannya Abu Talib. Tapi yakko napake sendal e, lettu otakna riase, de, rede. Yakko idi natodoki paso ka paling angke muttu tak mamengngeng. Ya lettu dong rede. Nah, paling maringan iyaro. Nah, orang yang beriman itu paling cepat di laundry di neraka itu karena tidak ada tempat kembali kecuali Allah. Karena Allah Maha Suci, jadi ko marotak mupi kamu piraitta berupa inreng, dosa sama orang lain, ilonriki riolo ko ranaka. Nah, iyaro laundryna ko ranaka 500 taung, 500 taung. Tapi tania lino. Nah, iyaro sijang sesso ko ahera 1000 taung lino, jadi siaga kira-kira ko 500 taung. Apa dini sita seddi meni apa? Maka dena ka peddi rasene Puang e. Anu si, nah, anu si Puang Allah Taala. Iya. Karena to mama kutu masih kak gigi, nappa kong peddi sina tappa Puang Allah Taala nangngerang. Eh, Puang, paggangkani kasi peddi siku e. Napero 2 jam. Nanya be. Nah, jadi itulah yang kita takutkan sebenarnya. Bukan takut di proses itu, tapi takut setelah mati apa yang kita lakukan. Padahal itu gaga. Dia jaga to massumpajang. Makanya selama kita masih hidup ini, berusaha laloki mebbu amal jariah. Pasenna si anre gurutta. Makkeda anre gurutta Abdurrahman Badalle, yakku iya tumbo hajjinnu mi mattuang, umranu tungke tau menre, na de massidekka, de mawakaf, masesekali ko matu ri munri. Iya, rajin lao ka umrah, rajin poleni haji, mabbere jama magello. Tapi rewe'i makkeda, "Iyani tak dena kenapa mabbere jama, lenye maneng si." Iya. Jadi ko tania metto amal jariah ipaddeppungeng ko linoe, au, masessaki. Amal jariah itu sederhana sicemmi, sederhana amal jariah. Yang penting kongka malata madeceng, na mannennuangi idi jamai. Iyaro amal jariah. Yang kedua, ya kongka mala madecetta, na najamai matu anak-anakta. Amal jariah to. Makana tu, makkeda agamata, salah satu tugas dari orang tua, apa, anak itu yang sudah meninggal orang tuanya, jangan pernah memutuskan hubungan silaturahim dengan sahabatnya orang tuamu. Jadi, ko raji tomatoatta loka bertamu ko semana, lokaki bertamu. Maka, iyaro matu, iyaro kegiatanna loka bertamu, mataji amal jari lo alena. Magai nasaba, kita lestarikan itu kebiasaan baiknya. Yakko na tomatoatta napuji bara'na siruntu'na tau cabberu'na, cabberu'ki tu siruntu'ki tau. Maka cabberu'na tomatoatta, naulle cicemmi rita, tapi mannennuang matteru ero. Nasaba mataji amal jariah. Jadi ero seng amal jariah dua rupa. Engka mannennuangi pasilennerenna wettunna tuo, yang kedua, amala madeceng pura napegau, tapi napaccinrolai, nalestarikan, najaga baik ero keturunanna. Amal jariah. Magampang ya sama amal jariah tu. Ya, bara'na guru. Guru. Guru tomatoatta. Mappaguru tokki. Iya, amal jariah. Kegiatan guruna ero tomatoatta nasaba idi lanjutkan. Idi lestarikan itu. Nah, yang penting anu makanja mua, yaitu namanya melestarikan budaya. Melestarikan kebiasaan baik yang dilakukan oleh orang tua. Napuji tomatoatta loka mita kuburu, loka mita kuburu. Iya. Nasaba makkeda tu tomatoatta, aja mu lemme olokolo i tomatoammu. Aga bettuanna ilemme olokolo tomatoatta? Yakko engka to pura lemme mio, nangka kato loka siarai ko pura mallempe tau. Nah, maksudna, yakko pura mallempe loka tau siarai cedde ro. Nah, terlepas ini urusan dunia juga. Jangan kena, jangan. Apa, aga sennaro. Ubacanni pati aku pura masuk pajang. Laitto, ko maki mete kuburuna. Apa nacuritaki tauwe? Nacuritaki tauwe. Apalagi ko sugi tomatoatta riolo. Nappa maega orang paranna yala. Tappa kede, "Iya, megana nala mana, na de' kami itu kuburu tomatoanna." Iya. Jadi, terlepas makkeda, ya, ko natanaiki, de' majadi masalah. Ya, ko natanaiki, ya, aja ko maccurita riale tau. Ya, burengi carita tauwe. Pasti matu engka sangkutanna ku idi. Pasti matu makkedai, iparessa ko amala'na ko ahera. Magi mucuritai anu? Makkedai pangkurenna. Natanaiki? Iyo. Jadi, idi mebbureng cerita tauwe. Memang iyaro ceritaekki ro, itanai matu ko Puang Allah Taala, tapi masuk oke ku idi. Pada idi nassabari naceritaki tauwe. Berarti tanai toki idi. Natanai toki matu Puang Allah Taala. Jadi, panjang ceritanya ini. Jadi, jangan kita harap bahwa 40 hari itu selesai ini pemeriksaan. Weh, Pangulutta Umar bin Khattab, sitaunni matena. Sitaunni matena Pangulutta Umar bin Khattab. Mallaui Pangulutta Ali ibebaskan dari kasab. Eh, Puang, taurekka, tapukkarka kasab supaya wedding wita iyaro sure-surekku Umar bin Khattab. Aga napegau mokko ku kuburu'na. Iya. Baik, ternyata ibukkarenni siruntu, naita siruntu iyaro, naita Pangulutta Ali siruntu. Sitaunni, makkeda pole to kada wae. De'pa naselesai urusanni. Pangulutta Umar bin Khattab ya. Iya. Pangulutta Umar bin Khattab itu paling bagus tobatnya itu Pangulutta Umar. De'pa gakkale tobatna Pangulutta Umar itu. Apalagi bangsana idi de' nengka tobat. Pangulutta Umar bin Khattab itu tobatna, sininna nonroi pura mappegau deja, nonroi maneng massumpajang sunna. Engka ga tau kira-kira ko pura manu, misalnya maddome, boto, bola jaga, lokka massumpajang sunna duha ko bola jaga? Ko toba, de' tu gaga. Pangulutta Umar de', tegi-tegi pura mappegau dosa, lokka massumpajang sunna koro. Maka ita kahe, usessekeng ale. Ya, ko idi kan masiri-siri mupi. Iya, masiri-siri mupi. Berarti de'pa namadeceng tobana. Nasitaung. Iparessa, apalagi di sesso. Umar bin Khattab paling adele, paling aga tu mapparenta. Paling adele. Alena tikangi gandum, kongka maccenne, kongka de' namanre, lokka nalang nanre. Iya. Paling adele. Naiparessa sitaung, apalagi idi, beh. Nah, inilah semua maksud daripada ini. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, alam musyahadah itu alam nyata. Alam nyata. Aga bettuanna makkeda, agi-agi mancaji kebiasaan selama kita lahir sampai sehat apa, ya to matu-matu mancaji akhir. Ya, jadi ko ipuji misalnya maddomeng, tidak ada hari tanpa domeng. Maka nanti matu mattengngai matu maddomengna tu polo matu toi. Ya. Itu tau biasa mattengngai massumpajanna ibate. Karena dari selama hidupnya dia baliknya itu salat terus, dia selalu salat, maka diperlihatkan oleh Allah menjadi pelajaran bagi kita yang masih hidup, kaitan ya. Nah, kebiasaannya itulah nanti yang menjadi akhir dari hayatnya. Jadi kada, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Wah, de' gaga iya tu. Mabbusa timu ya ko, maja muto pegau ya muto, maru matu cappan. Iyaro yaseng alam syahadah. Jadi mappammula ko itu barang memang, loni itu tahun baru. Biasa tahun baru tuh kita jadikan sebagai apa itu? Ya. Dulu waktu kami sekolah di Kairo itu, kalau malam tahun baru, kita mattahun baru tommi, tapi caranya beda. Ya, caranya beda. Kita bikin sanggar kurma, Pak, degaga utti bara, dega utti sanggar koro, ko Kairo. Jadi koroma bangkala i jenno. Ya, napaki koro, manu, siparessani koro. Iga riolo icarita. Ya, iko tu yang paling saya tidak suka itu kamu begini, begini, begini. Itu namanya tahun baru. Dia nama pelle-pelle makkembang api. Tapi saling mengoreksi. Ya, ku pule koreksi aleta, isuro ta kira-kira aga kekuranganku ya. Ya. Itu paling bagus itu bertahun baru. Bertahun baru. Jaki, jamaki berpikir, "Ah, tania tahun baru ta." Wah, tidak ada sih tahun baru, Pak, yolo itu. Tidak ada itu tahun baru itu milik siapa, tidak ada. Karena ipake to matanggalana. Iya. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mengganti bulan, mengganti hari, mengganti jam, mengganti tahun itu, apapun namanya itu, untuk supaya kita dijadikan sebagai bahan introspeksi. Kira-kira ya gauku di mopa sila, siapa tahu ya matu dicappuri. Ya, ya ko makanja, insya Allah makanja. Jadi yang memang ni, magello ko patteru ya, yarega na de. Ya ko made, berhijrah ni. Berhijrah. Aja na makkeda tau de na jilbab, isenna majilbab keda lagi berhijrah. Kan hijrah sebenarnya tu. Iya. Mereka berhijrah. Kan penampilan itu artis-artis tu, tapi makkeda pakai hijab, makkeda lagi hijrah. Ih, salah guna itu hijrahnya. Nah, memang begitu. Hijrah itu kan memang sudah begitu. Itu namanya kembali ke jalan yang benar, bukan hijrah itu. Kembali ke jalan yang benar. Lebih bagus begitu, tapi maka lainnya sedih, public figure berhijrah. Padahal bahasa kasarna sudah tobat dan kembali ke jalan yang benar. Ya. Jadi kan kita ini sekarang main istilah saja. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, saya ingin sampaikan bahwa kematian itu adalah at-tahwil, berpindah. Jadi, iya riasengnge matengnge de'na mate sebenarnya, cuma lette onrokki. Lette onrong. Makanya itu orang meninggal itu rata-rata tersenyum, yang ditinggalkan menangis. Magai. Nasaba iyaro yasengnge to mate, lette bola iyaro nyawana, lette bolai. Tidak layak lagi natempati itu jasadnya, maka dia pindah ke tempat yang lain, yang lebih layak. Engka to kerak ko menre bolai. Ada orang menangis masuk rumah baru? Nah, tidak. Begitu juga. Jadi orang meninggal itu bagaikan masuk rumah baru. Senyum dia. Nasaba, weh, metta-metta ni, layak huni. Kenapa dia tersenyum? Karena memang jasadnya itu tidak layak huni lagi oleh rohnya, sehingga dia dipindahkan ke tempat ini. Tapi wajar saja orang yang ditinggalkan itu menangis. Karena manusia ji, manusia itu menangis manusiawi. Jangankan kita, mimbarnya saja Nabi menangis ketika diistirahatkan di gudang. Ada didengar oleh sahabat merintih menangis. Makko metto naseng, senna naseng, Nabitta naseng mate, de to nipake ki. Mimbar ya. Apalagi ko tau nangka perasaanna. Nah, maka orang meninggal itu tahwil. Jangan kita takut karena pindah tempat jiki. Masuk rumah baru jiki nanti itu kalau meninggal ki. Pada ji Seribulangnge, sengngesseni mattama bola baru ya. Engka mopa dendena. Ya, engka mopa buana, massanggara akad dan sebagainya. Jadi marennu mupi. De'pa na kane-kane bolana, Pak, baru-baru mupa. Nah, iyanaro selalu di kita kirimkan kebaikan, pahala, supaya senantiasa rumahnya itu lengkapi dengan perabot-perabot yang dia inginkan. Yakko yacciangi na mabbosi-bosi bolae, naseng rajikki nasaba massekke. Karena iyaro yasengnge aga sennaro amala, sekke itu pattongkoi. Ya, pattongkoi. Yakko puasa, perabot. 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 Jadi biasana matu ko ramalangngi anakna, aje Seribulang, yakko nattuangi kira-kira malana kede gelo, seddi puasaku ya he. Wedding to manani ara kede puang. Yakko memang ya puasaku ya he. Makkeappalangngu lao ri seseta. Uniarengngi hadiahkan lo kakkonuku. De ya puasa untuk alena. Ya, engka situ matu makkeda bid'ah itu. Bid'ah karena de gaga mappakkoro. Wih, kenapa? Masa memberi hadiah tidak boleh? Jadi bukan puasa untuk orang tua. Mappuasa tommi karena Puang Allah Ta'ala, ya kong kappalanna, ini ada kira, tabagi dua itu. Aga salana. Na Puang Allah Ta'ala punna. Iya. Jadi, na memang nasuruh Puang Allah Ta'ala makkoro. Selanjutnya, al-mautu rahmah. Iyaro amatengengnge pammase. Tegi moro pammasena yasengnge amatengeng. Ya. Tadi padanna Haji Seribulang, almarhumah, kan masemmengi di malasang. Meloi itarima madeceng ku Puang Allah Ta'ala yang Maha bersih. Nangka mupa kira-kira rainna ro. Maka ibissai nasibawai irengngi lasa, penyakit, dibikin sakit supaya dia bersih. Ya, bikin bersih. Nasaba iyaro dosana wedding paccingi iyaro lasa mettommi. Pangka tu matu dosa lennyei nasaba istighfar. Ada juga saling memaafkan, tapi ada juga dosa itu lasa mettopa pappajai. Nalo siruntu Puang Allah Ta'ala. Makana Puang Allah Ta'ala nakiringi riolo rinsona. Paccingi riolo paloka malai. Nah, tidak ada yang tempat paling bagus itu kembali kepada kampung halaman kita, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Saya kasih ki ibarat. Ya, kongka tau ko Penrangnge, nasalai kamponna lokka Jakarta, lokka Kalimantan, lokka Papua, lokka Sompe. Iyaro pede lao tau, pede lao tau, pede muddani tu tau salaiye. Ya. Tapi yakko tau mate, 1 hari, 2 hari, 3 hari, 1 bulan, malleppe pi tengngerangnge. Mage na de uddani ko tau mate. Nasaba rewei nale Puang Allah Ta'ala. Ko nale Puang Allah Ta'ala, otomatis natare to iyaro rinduta, cintata, natare sedikit demi sedikit. De na kena tarik massamangi, Pak. Ko massa maja purtosi ini ko tau mateta. Tapi dia tarik sedikit demi sedikit. Duangngesso natarik si, tellungngesso natarik si, seminggu natarik si. Weh, genne sitaung, lopi malleppe te nangngerangi tomatoanna. Iya, pura malleppe tau nangngerangi. Iya. Tapi jatosi namakkeda, be, yanu ro, berarti aga senna ro. Tungke-tungke langsung paja, ada baca paja tomatoanna. Be, mande natarik Puang Allah Ta'ala anu, narindunya. Oh, tidak. Justru itulah. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menurut ilmu tauhid, itu tuh biasa salah pahakki, salah paham mettoki masalah tauhid, ko Puang Allah Ta'ala. Makana karena salah pahakki, sehingga weddikki matu madosa ko Puang Allah Ta'ala. Apa engka tu makkeda, "Weh, semua doaku, de nengka tarima Puang Allah Ta'ala." Beh, memang Puang Allah Ta'ala itu diintervensi oleh doa. De gaga mulai parenta Puang Allah Ta'ala tu. De nakkeda Puang Allah Ta'ala narekki dalle'na gara-gara perlu doa, oh, tidak bisa. Allah itu berdiri sendiri, tidak ada yang intervensi. Tidak ada yang bisa mempengaruhi itu Allah itu. Makanya kalau Allah mau menerima doata, narekki cinna mallo doa ko alena. Iya. Jaki makkeda, oh, mani metto, Pak Haji metto ko mallo doa. Hebat, nu tu, mau parenta Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang bisa perintah Allah. Jadi kalau Allah mau memberikan kita sesuatu, maka kita diberikan kesadaran untuk meminta apa yang diinginkan oleh Allah memberikan kepada kita. Jadi, narekko loki narekko Puang Allah Ta'ala jappang, narekki cinna mallo doa mallawa jappang. Narekki cinna Puang Allah Ta'ala untuk menjaga kesehatan. Iya, tapi perlu doatta tu nasabari Puang Allah Ta'ala narekki. Narekki cinna Puang Allah Ta'ala, mallawi yero meloi nabbere Puang Allah Ta'ala. Kuro hebatna. Ya. Di situlah hebatnya. Jadi kita itu selalu minta itu. Jadi, pede narekki tu Puang Allah Ta'ala keinginan untuk berdoa kepadanya, berarti itu tanda bahwa meloki nare Puang Allah Ta'ala. Makanya magi pede narekko, Ustaz? Wah, mau tambah itu kalau si, mau atur situ Puang Allah Ta'ala ya kok malau malau nasi. Ya. Pangulutta Ali, wettunna mallo doa, nitarima pallo doanna, marennu makkeda alhamdulillah. Pada saat ditolak doanya, makkeda alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ketellu alhamdulillah. Itanai makkeda matosi nase, Pangulutta Ali ku mallo doangnge nitarima, ciceng alhamdulillah, isenna tolak, weh, liwa tanrena sukkuruna. Ada jawabanna. Magi na marennuka nasaba natarimana Puang Allah Ta'ala pallo doaku, marennuka. Tapi liwe parennukku nasaba yakko natolle Puang Allah Ta'ala berarti apa yang dikehendaki Allah, Allah itulah yang terjadi kepadaku. Ya. Ya, elona tu Puang Allah Ta'ala ko de'na natarima doatta. Ya, Pangulutta Ali itu hebat itu, anunya itu, ketauhidannya. Itarimai pallo doanna ko Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. De itarimai, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nasaba nakini makkeda, natarimai Puang Allah Ta'ala pallo doaku, berarti natarimai cinnaku. Iya mua narekko natollai Puang Allah Ta'ala pallo doaku, berarti najalankangi cinnana Puang Allah Ta'ala lao ria. Hibana. Jadi, idi metto gaga, idi metto mi tu kalau ki masussa ko linoe. Masussa ki karena selalu kita salah paham dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, meroki narekko Puang Allah Ta'ala pangka, narekki tu cinna massikola. Narekki kepintaran, narekki nalomoki urusan, narekki pangka. Tapi kalau de narekki, ai namu maga. Namu massanroki maccelle de to nulle. Ya, mohon maaf, ibarat anggota DPR. Pak pura ka ketua KPU ku Pangkep. 500 calon, 30 mi wedding tarima. 500. Jadi makkedaka, iya tu ga yakko lennye suarata, minuki air jeruk. Ya, kamu kata makkeda, hilang suaraku, gampang sekali kalau hilang suarata, pergi maki minum air jeruk. Kembali itu suarata. Makkeda, engka si anggota koro makkedai, yakko iko, engka matu kadera muruntu, tudang muko tu matu kadera, yakko iko ti kadera lokka DPR butudangi. Jadi engka tu tau maccalo DPR, engka metto kadera ipassediangengi ko Puang Allah Ta'ala, maccalo. Engka to de metto ipassediangengi, makanya apa na tudang ko ti kadera sendiri apa tudang ko DPR. Tapi de natapa de gasenna. Nang kemana labelna kadera ko DPR, kemana labelna? Ya. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro biasanya matengeng pammase. Pede maitta tau salaiki, pede lennyei paringeratta lao ri alena, nasaba natari Puang Allah Ta'ala iyaro biasanya amatengeng. Yang terakhir, iyaro riaseng amatengeng, sewwai ata ripancajinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, jema tau ko tau mate, pada-pada mi to atanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, jaki takut dengan kematian, pada-padaki ata. De'gaga bedana, olokolo, tau, amatengeng, langi, bosi, Allahumma syaiban nafi'a. Nah, de'gaga bedana. Nasaba wettunna napancaji Puang Allah Ta'ala ero amatengengnge, napedangi malaika'e, wettunna de'pa napancaji Nabi Adam, pancaji Puang Allah Ta'ala amatengengnge. Jadi berarti de'pa ga to mate ri olona ro, pa de'pa napancaji Puang Allah Ta'ala amatengeng. Nah, napancaji Puang Allah Ta'ala. Napedani malaika'e makkeda, engkasi makkukue produk baru. Produk baru. Aga? Maut, amatengeng. Makkeda malaika'e, wedding ita. Wedding coba-coba. Yakko anu yade wedding rasakan tu. Yakko pe anu ita wedding ita-ita. Nani Puang Allah Ta'ala ro amatengengnge, dia perhadapkan ke malaikat. Pingsan maneng malaikat, mate maneng itu kan rasakan amatengengnge. Dengan kuasaan Allah, naparewe paling malaikat itu. Wettunna ero malaikat pada tuo maneng, tappa makkedai, mamuare Puang Allah Ta'ala de'na ga napancaji makhluk sedahsyat ini. Sedahsyat kematian ini. Ya. Berselang beberapa saat kemudian, de pernah senang-senang pappeneddinna malaikat pura mate, tasseleng pura mate, makkeda Puang Allah Ta'ala, Israil, iko makkatennia. Iko jagai ya, iko mampi ya, yasengnge amatengeng. Jadi amatengeng itu ibarat, pada tu miro kada iko jagai. Ko bola pe, iko makkatenni kuncinna. Ya ko pe oto, iko makkatenni kuncinna, iko pelari. Ya. Ya, jadi amatengeng itu, mati itulah ini. Be, tasseleng malaikatul maut menurut sejarah saya ceritanya. Kisahnya tasseleng. Iko tasseleng. Pasti matu bangsanya Haji Sari Bulang mate tappa makkeda matu, Bapak Haji. Malaikat maut tu manu, ika surena cabut nyawana beneku. Maka toni deko Haji Aldi. Makko itu tu, malaikat maut tu pasala, ika surena cabut nyawana. Ya, yurna kita orang rumah Israil ro, malaikat Israil. Puang Allah Ta'ala Maha Tahu, tapi makkeda tennanno Israil. Mebbuka matu saba. Jangan tahu makkatennia tudu tona-tonangengnge yasengnge amatengeng. Jangan takut. Saya akan bikin sebab sehingga kau terlindung dari sebab itu. Ya, sehingga kau kata mate tu, makkeda, magi na mate Haji Sari Bulang, nacabu nyawana. Mereka, de tu kata makkeda, tappa ko nata film tadi, kapabodohan aneh, padahal cocok. Iya. Tapi makkeda, magai, malasai, salama si malaikatul maut. De, de, mu iko keluargana Haji Sari Bulang, apa malasa? Iya. Magi na male lentu oto. De, sini de, de malaikatul maut, tania sini apa salah, apa na lentu oto. Magai matinro, nakenna sumpu tinro. Ini kasur matinro, nakenna sumpu tinro. Jadi de gaga salakkai tu malaikatul maut. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, akkatenni madeceng nasiamatengngi malaikatul maut, saya akan bikin sebab sehingga kau terlindung dari sebab itu. Ya. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir sekali, oleh-oleh. Ya, oleh-oleh. Ya. Iyaro yasengnge amatengeng musibah. Iyaro yasengnge musibah kejadian tidak kita kehendaki. Kejadian yang kita tidak kehendaki kejadiannya, sehingga itu menjadi musibah. Iya. Sehingga narekko matoki mate magampang. Engka ayatna. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niga-niga tau bacai dua ayat terakhir laqad ja'akum, ayat surat Taubah itu. Ya, dua ayat, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Yakko nabaca iyaro seddi tau, yakko assarai, yarega mangaribi, de naicabu nyawana gangkanna mompo matanna esso. Jadi ko engka tomatoa mate ke baca gantiro. De ne mate tu lettu baca mompo matanna esso. Tenna maki, tidak ada itu. Yoko makencang ini maka naga pamaki poko kaluku na mate ki, baca gantiro, de na mate tu. Makkeda magi pe gurutta na mate, ipanellupai baca. Masa gara-gara iya sirolosi, hebana tu pe gurutta ko de nabi mate. Ih, Puang Allah Ta'ala supaya de na belle nabinna, narengi takkalupang tau maccai supaya de nabaca. Iya. Makanya salipuri aleta. Ya, kena-kenaki penyakit was-was. Engka tu tau mako kena-kena penyakit was-was. Ya, ko lalena makkeda, "Wih, mate ka ini anakku. Wih, mate ka ini tak suamiku." Tas, ya penting nalalena, matau. "Wih, mate amma ka mbojo, musalai ka mate amma ka." Ko pole iyaro, baca iyaro laqad ja'akum. Akketellu, nappai niareng makkeda, "E Puang, pasikapijei nyawaku sibawa watakkaleku, atau pasikapijei watakkaleku sibawa nyawaku, pasikapijei nyawaku sibawa watakkaleku," nappa baca Fatihah. Akketellu to. Akkelima, akkepitu wedding. Jadi ko engka anakta, anakta masemmengngi, bae. Apa iya tungke anakna, iya biasa maka mayur tena manu ko peddi anakna. Wih, seneng ka anakku, wih. Iya ku malasa tappa kaka sedih. Oleh iya naro. Iya. Tappa malasa na, tappa kedu pikir sata, ai, mati ammai. Ya, maka ibacai gatti ro. Pura ibaca ketellu, nappa kada, "E Puang, pasikapijei." Ya, lengketkan itu, jangan pisahkan itu. Rohnya dengan jasadnya anakku ini, sebut namanya. Balei roh dengan jasad, jasad dengan roh. Balei roh. Supaya genna ketellu. Nappa Al-Fatihah. Aman itu. Ya, apalani? Iya, ya, apalani. Ya, ko de baca, wali to maita tu. Wali maita. Ya. Taubah. Taubah ayat siaga de bisa ke saya. Ya. Toma-toma lebbi ke sesobi kengke maneng hadir yang lupa gangka kapang. Karena kesempatan ini memuarai, insyaallah. Pada naureki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala umuru malampe, tubuh majjappa, asalamareng, pada mutu engkaki ri iya onrongnge, makkotoro matu pada reweki ri bolata istirahat. Iya rewe bolaku istirahat. Allah doa kita Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma barik lana fi jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dina tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, berikanlah kepada kami semua kebaikan yang telah diminta Nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala yang telah diminta nabimu menjauhkan diri kepadamu. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billah. Idi'mi Puang sitinaja mattarima paddennuang. Idi'mi sitinaja bantu atatta Puang. De'ga paullenna atatta sangadinna pappolletta. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma nawwir qabraha. Allahumma ja'al qabraha raudatan min riyadil jannah. Ya Allah, jadikanlah kuburannya sekarang ini dan selanjutnya Hajjah Sri Bulan binti Haji Bule. Sebagaimana Engkau menjadikannya kuburannya bagian daripada taman-taman surga. Wala taj'al qabraha min hufratin hufratin nar. Janganlah Engkau menjadikan kuburannya sebagai lubang besar dari lubang-lubang api neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal du'ana ya Allah. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.